Songo pangalului ni parmahat di pungan na ganuk mari. Uju di tonga-tonga biru-biru na akan nama pari ibana. Suak songo ni do ahu mangalului biru-biru kusugut. Haleluya. Marta saya si maroham saya buhay marohanami jala leon todim na badiyay asa waktu si hami sude panugum-nugum doho pampayanam muna balgay payan mahatam di bagasan rohanami asa mardame jala sonang hami jala lam ibaru rohanami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamu mapati ni debata di minggu pasapuluh pitu hodung Trinitatis Sederion. Ima pati palimahon sahat tu pasapuluhon. Pati palimahon iko pasangapom mudo natorasmu asa martua ho. Jala liling mangulu di tano na nilihon ni Jehovah di Batam di ho. Pati papituhon unak ko mangalakup. Patik pasiahon unak ko olo makatidak kon hata na sututu maraloh dengan jolma. Ima sahat na atong rak mangdugu mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan dewata, saya pergugu imahami, mangulau no bar tempat ini. Amin. Tatopo timadusat tatu adupan di debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargugu na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midi hamatian ni perdosa. Mula manian perjahati tu madikod dalenna asa mangului bana ido dipangido roham. Saya pargugoy mahami, asa margugo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosatta. Isebe mangaluhon akan na pinili ni debata do mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate. Alain dada holani, naung mula mangulu do, jala disiamun di debata do ibana mangodihon hita. Asang apa ma di debata na digijang. Amen. Atani debata turpu epistel di minggu pa 17 wondong Trinitaris saderion tarsurat di panguhum 14 ayat sada rodi ayat 4. Dungi tua masih Simpson tu timna gabe dida sada boru-boru di timna sian boru ni halak Palestim. Alainin na amana dohot inana matu ibana da ngadok kuroha di tonga-tonga ni boru ni haanggim manang di tonga-tonga ni sadok hom tabahin jolmam ubahet tung lau hom abuak boru sian halak Palestim akan namar hulup jadi ni nasi Simpson matu amana ikon ibana buaton mudiau ai ibana doha soloan ni rohaku. Ido sahatna martua doakan atau mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Vokal group tim sending.
Ka tidak ko mahaporsyatay, so na tidak ko nidong atta sa haporsyaw di sa dok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba. Ido ama pargugo na suatu dusan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai. Imana tinubuan ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di porbadia, andoran suauhan. Ido tuhata, na tumawan na bernit, di panghuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu bonurutodun bitanom, na mulak mangulu di are patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudu tu siamun ni debata aja huba, amanai perkukun naswa tu dusani, di sima ibana pay mangulak sugo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate, au porsea di to di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria to panyalak Kristen akka na badia, do diasan ni dusa, do diatai na madok, mulak mangulu sogo daging ni halak nang mate, do dianguluan na sora suda. Amin. Titing Minggu 17 Dung Titinatis 26 September 2020 sada. Guar ni Minggu ta sadadion ima Minggu 17 Dung Titinatis do topi Minggu sadadion mangolu songon paripeni Tuhani. Pardua parhoba sadadion di hari Minggu tanggal 26 September 2020 sada. Buma tajaha di warta. Tolu titing namasa pilihan tujolo. Salario Minggu 20 September 2020 sada. Huriata papengopelia do tujolo. Di pasahotot tamatu Sekolah Tinggi Teologi HKBP, Sekolah Pandita, sialani tapasa ma pileta nadu menggan. 2. Pertukaran mimbar Nagok Tiki. Obar tu program kerja distrik 19 Bekasi. Pergantian perjamita di patupa 2 hari 1 tahun. Alani di hari Minggu tanggal 3 Oktober 2020 sada. Di patupa 2 pergantian perjami tahun. Di Aka Pangulan Nagok Tiki. Amata Pendeta Dr. Daniel Welfare Siregar. Marhobas di HKBP Jaka Sempurna. Resort Jaka Sempurna. Doho Bibel Pro Wamilda Solafide Borotinambunan. Marhobas di HKBP Taman Wismasri. Resort Taman Wismasri. Doho nama kobasi dihuriata di Minggu Harian Pendeta Nixon Simanjuta STH. Sian HKBP Perumnas 2. Resort Perumnas 2. Doho di Minggu Botari Pendeta Olo Berutu STA Sian HKBP Kompas Indah. Resort Setiam Bekar. Las Papmu Pelingat do tujolo hita tupak kobasa distrik 19 Bekasi. Tolu Namar Bogas Titing Parjolo. Hari Sabtu tanggal 1 Oktober 2020 sada pukul 8 WIB di Uria KBP Cengkareng Resort Cengkareng di Patu Pado pamas-masuan perbagasyo tu anak dohot boru ni huriata hasudungan apiano Fajar Halumuan Simatupang Siaturi anak niamata Kombes Polusi Purnawirawan Dr. Andus Sutan Muaras Somutul Simatupang Siaturi tubuh nianata Tiarma Adelina Boru Papahan Alamat Perumahan Harapan Jaya 2 Blok Kaping G nomor sia ruas ni huriata KBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya. Dohot Rizka Nopa Hilda Boru Marbun Boru Nyamata Situa Insinyur Sahala Parudia Marbun tubuh nianata Rosdiana Boru Sinaga SA alamat Kaping Duri RT 010 RW 004 Kelurahan Duri Kosambi Jakarta Barat. Ruas ni huriata KBP Cengkareng Resort Cengkareng. Ruas Napida A. Mamuka Minggu Salario 26 September 2020 sada. Keluarga Nyamata Kristianse Dongoran Inata Lita Epianti Boru Ginting Doho Sada dan alamat perumahan Bulak Macan Blok C nomor 27 Harapan Jaya wilayah Jerusalem. Pida Tuhuriah KB Serpong Resort Serpong
tatanya komana sida asa gabe ruas na burju di huriai. B. Mamuka Minggu Saladio 20 September 2021. Keluarga Nyamat Tatamara Bangki Parulian Sinaga. Inata Lestari Agustina Borsyombing. Do Sada Danak. Alamat Perumahan Pesona Anggrek. Harapan Blok F8 nomor 4 wilayah Judia. Pida Tuhuria KB Babilan Kota. Resort Duta Permai. Tatanya komana sida asa gabe ruas na burju di huriai. C. Mamuka di Minggu Saladio 20 September 2021. Keluarga Mata Antonius Samonangan Samosir. Inata Isabella Borna Pitupulu. Alamat Jalan Swadaya Sada nomor 30 lalu. RT 002 RW 04. Wilayah Sion. Pida Tuhuria KB Babilan Kota. Resort Duta Permai. Tatanya komana sida asa gabe ruas na burju di huriai. 4. Parhepengon. Parhepengon di huriata di mingguan Boy Mata Jaha di Warta. Salokas di huriata per 26 September 2021. Huria Diakonia 125.820.860. Pusat 4.675.500. Dana pensiun 1.444.000. Pembangunan 1.100. Transtoria 10.150.000. Sarana parkir dohot dalan 221.220.220 pira. Las di solma tu sudah luas ni hudata asa takarma pelia bulan tabi pelia per minggu spiritual na patu di bagasan nang janji matabi tuhata na masu parhepengan ni hudata. 5. Ulang tahun ni ruas ni ulang tahun di minggu tahun 32 halak parhalado do ruas pasato selama ulang tahun hatan di debatan naman di 2 Musa 20 ayat 12. Iko pasangapo do naturasmu asa leling ho mangolu di tahun na nilion di Jehovah di Batam di ho. So ni ma warta jemata di mingguan tuat nama masuk. Jesus
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti akati-hati dohot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Salam. Hatani debata jamita di mingguta sadarioni masian surat ni apostel Paulus madapoton si Pilemon bidusada ayat walu rodi ayat 10 pitu takasmat tapai hutihut ope godang donian hiras nirohaku di bagasan Kristus mangarudihon natama tuho alayalah ho niholong nirohai tagonam mau mangelek-elek nunga songoniau Paulus naung matua jalatariho nuaing alani Kristus Yesus asa huelehele maho alani anak kokku si Onesimus nahutubuhod dinatariho tonau naso marguna do ibana na jolo diho alain nuaing marguna situtudo diho nang diau nahusuru do ibana mulak tuho docon rohakku do ibana huetong naing donian tiopokku ibana asa sikatmu ibana pature-ture honau dina tarateo nau alani barita naulii alai dangolo au mabahen nagia aha anggo sosia pamotoamu asa unak songon nasotarjua dengan basamu naing masian lomoni roham atihia lana ubahen nasirang ibana sangobas yako asa gabe saliling-liling na ibana diho dada be naposom ibana tung lobi sian naposo songodongan na hinaholongan lumobi diau lambe hama diho mangihuton ruhut tanoon tole di bagasa Tuhani asa mulo dia tokoa udongammu jakom maibana songon au amang inang karena naposo bulung hiaduh cik rohamu di baik kalak hiaduh hamu mabahen hacik rohani halak dia do jumojot hacik rohamu di baik kalak manang jumojot do hamu mabahen hacik rohani halak dia doh masjid membahejut rohani halak gabe tubuh rasa penyesalan rasa bersalah manang dihaciti halak dia doh masjidi mana lebih sakit menyakiti hati orang dan lahir penyesalan atau lebih sakit disakiti hati orang. Dua-dua pasti sakit kalau ada muncul rasa penyesalan ya. Tapi ada memang orang yang merasa puas kalau bisa dia menyakiti hati orang. Itu mungkin sebabnya banyak yang jomblo ya. Karena sering tersakiti jadi ya udahlah jomblo saja. Apapun, apakah kita berada di pihak yang menyakiti? Kalau kita menyadari kita sedang menyakiti, memperlakukan seseorang dengan kasar, masih bagus. Akan ada perubahan. Atau kita berada di pihak yang tersakiti, dua-dua tidak bagus. Dua-dua tidak pas. Turpuhon nakpe sabidudo buku Pilemon. Jala dimulanai suraton targoardo surat pribadi yakinau tuk solaudo rohani apostel Paulus uju manuraton suraton ikut jahahonon ni padita siregar madia ke BP Harapan Jaya yakinau uju manurato suraton si Paulus madapoton si Pilemon dan lao rohana nagabe jahaon ni aka halak Kristen
Surat naon. Surah mulu tabain sinetron manang drama judulna Pilemon. Pemeran ni sinetroni holat tolu halak do. Onesimus, Pilemon, dohot Paulus. Molo diguari pe nasing ayadok piga-piga halak na pasahato tabe do apostol Paulus. Alanita pahutihu joloda, buasa surat pribadi, soi nama argana, jala macegudang si tiopon, si peopon di partikias sinuaing. Ini menarik sekali, saya mau bercerita dulu tentang peristiwa ini. Onesimus, dia seorang laki-laki, umurnya kurang jelas tahu, tapi masih muda. Dia hidup sebagai seorang budak yang dibeli hatoban natinuhor. Maaf, bukan hanya apa itu ya, asisten rumah tangga. Itu kan masih digaji ya, kasih. Tidak. On dos maon molo di partikian na jolo, songon badang adong ibarra songon hoda boban. Tidak ada bedanya seperti kerbau yang dijual di pasar kemudian dipekerjakan di ladang. Itulah status daripada Onesimus. Jorbut, seram. Alai undang lupa hita halak batak peheado songoni terjadi. Adorak soroha kristenon hiado ditobus tuan no mensen doho akka perberita nauli narosiat tano Jerman. Uju di ida dionan terate akka doli-doli adong doy anak boru dionani disopinahan manuk akka siga di sonna alaya dong muse jolma di gadis di si tawar doi boy do ditawar selera cocok harga ambil beli 3 kali ditobus dituhor no mensen na targade na terjual dionan itu sering terjadi. Buasa gabe tergadi son boy adong piga-piga penyebab na parjolo alani hapogoson adong gona majual yanak konna na paduahon ala talu amatai marjuji nunga sudah tano nama rai tano nama hiang tergade alai boy doho inat tanah terjual anak konna pe terjual ido baina unang longang rohatta Jojo masa na jolo dipasung, tahu dipasung ala martobara do jabuni hita halak batak tibu-tibu dei boy do horbo marasar maringan di tubarai boy do terpasung di toru ni barai dangalana bukan karena gangguan jiwa bukan karena sakit penyakit pikiran tetapi karena memang dia kalah main judi ditawan, dipasung. Peristiwa seperti itu juga terjadi pada masa Onesimus. Kalau nama dari etimologi, arti nama Onesimus adalah orang yang berguna. Molo di hitan waing di hat Indonesia honi gunawan. Mula dok pena margoar gunawan ba mau lihat mak. Jadi Onesimus halak namar lapatan yang berguna imaguarna. HP nang berguna nang merlapata beanggo di rohana. Ala ngoluna nunga tarrate. Ngoluna lomoni tuan nado gari hati haya dong tulisan gari marhosa tuan nado mangatur. Artinya seorang budak belian tidak bisa lagi berbuat apa-apa, semua diatur oleh tuan majikannya. Naik pamateon naon lomona do, dangadong na keberatan. Tuan terhadap budak pada hukum perbudakan pada masa itu.
Saya taida jo. Asa molo adong mangalo budak anggo idang be habis lamon. Boy pamateon na pusaon na. Onesimus bekerja sebagai budak di rumah Filemon. Filemon orang kaya raya. Mangutop berita idada holasi Onesimus budakna hatobanna ada beberapa. Filemon dia seorang yang kaya jemaat dari Kolose. Huriana di Kolose. Dia merupakan buah penginjilan yang dilakukan oleh Rasul Paulus menjadi orang yang bertobat menerima Yesus Kristus. Dia memiliki budak-budak yang dibeli. Dia orang yang kaya raya. Arti nama Filemon, Pilia, Pileo adalah orang yang penuh kasih. Hata Batak si holong maun. Godanggo hita namargoar holong. Onesimus naking lapatan na ahatehe. Nggak lupa? Ya, gunawan, orang yang berguna. Molo Filemon? Iya, ay halak Batak pe, nuay ngoddo. Akka perguru melua soboto be madok guarraon hebetewa do guarra sude 20 nang anak kota perguru malua dang adong be guar Batak be ang mau guar Italia on ang guar ni aka nasadok maul ma guaron alai molo dihita halak Batak molo adok pe dihita namar guar songoni disaranakan marudut. Asa maruduk makan nauli nadenggan, asa maruduk makai botona. Adong gope namargoar parsaoran, mana ngabaku perdomuan, ala hati hayu puku adong nasubui mardomu doho keluargana, HP pas parsorang gaon, gabe jupa ma perdomuan, digoari ma opukon perdomuan. Godang gope akka goarimo lo di dok Shakespeare. Apalah arti sebuah nama? Halak Yahudi, halak Yunani itu nama semacam doa punya arti. Halak Batak peido. Guariaka estempe punguan-punguan dihitan, punguan dusroha, punguan satahi saoloan, punguan holong masih haholongan, punguan akadia dope macam mau guarraun. Asa songo guarrai manian daina. Berharap supaya nama itu membawa suatu berkah. Takpe adonggo huboto alani porsukna perbereoku balasi bema guarna si porsuk. Adong lo sido dibain bah tahenin naroha. Tonggo berekon ala guarna ala sa tubuh di toba baguarra ibama si toba. Boido gudang berlapatan. Dong ata halak karope isi sorang ngahana jumpa di si las boide guarna di wain. On dipaingo apostol Paulus taringo tuguari Filemon Onesimus. HP di sadatiki lari melarikan diri ma Onesimus sian tuanna si Filemon. Taingo da ala hola tolu don waingon murade ngotota. Aleneng marsiajar hita sian hubungan peristiwa nama sahati hai. Melarikan diri diduga dia membawa lari uang tuannya. Onesimus lari boleh saja karena dia tidak tahan akan perlakuan sebagai budak atau dia ingin bebas, dia melarikan diri. Di masa itu ada tanda. Kalau bukan rantai ada semacam tanda di kening bahwa dia budak. Jadi mulu mardalan orang akan tahu ini budak belian, adong semacam tanda. Molo adong na melarikan diri maporus minggat siad bagas ni tuanna, kalau ketangkap, kalau ketahuan hukumannya bisa hukuman mati. Ingat ado naking macai persuk doanggo
ngoluni hatoban hati hai. Gari marhosa, sari-hari boy marhosa, Tuhan na mengatur, imalani persuk na digubarhon. Sekarang dia ketahuan melarikan diri. Dan diduga dia membawa lari harta tuannya. HP hati hai Paulus tongon di penjara di kota Roma, on Kolose dah. Paulus di kota Roma, dia lari ke Roma. Onesimus, dia bawa uang tetapi juga tertangkap dan sama-sama di penjara di Roma. Ketemu dengan Paulus di Roma. Begitu ketemu, lihat, Paulus di penjara tetap memberitakan Injil, tetap memberitakan kasih, tetap memberitakan Yesus Kristus penyelamat itu. Dada holan tuakan na dipenjarai, alai dohok do na di luar ni penjarai marhite surat. Adong piga-piga suraton dituju honibana, tu huriana di Roma, tu Efesus, Galatia. Adong piga-piga siap penjara do di suraton. Nuaing dada holasi Onesimus na diinjili. Ala kepala penjara pe mulut tajahan no diulaun ni apostel, gabe bertobat do kepala penjaraon karena pemberitaan Rasul Paulus dan beberapa pegawai-pegawai penjara termasuk penghuni-penghuni yang di penjara. Ini kita bercerita tentang Onesimus yang melarikan diri dari Filemon, tertangkap dan masuk di penjara di Roma, ketemu dengan Paulus. Pendek cerita, buah dari penginjilan itu, Onesimus bertobat, menerima Yesus Kristus. Dan tiba saatnya Onesimus bebas dari penjara. Lepas, Paulus masih berada di penjara. Sekarang pertanyaan, kemana Onesimus harus keluar lagi? Kembali kepada tuannya bahaya, hukuman mati. Rumah tidak ada, keluarga tidak ada, hidupnya akan gelandangan. Tetapi Paulus katakan, ikom mula doho tu si Filemon. Bisa kita bayangkan ketika dikatakan ikom mula doho, ngator goberbe bahwa dia dengan Filemon pernah saling melukai. Dia lari dari rumah Filemon mungkin karena tidak tahan dengan perlakuan itu sebagai budak. Dan dia juga pernah melukai hati tuannya dengan membawa lari hartanya dan pergi melarikan diri. Mabiar maibana. Alero apostel Paulus, disinilah luar biasa kuasa, sehingga ini bukan lagi persoalan Onesimus, bukan lagi masalah Filemon, bukan lagi masalah Paulus pribadi, tetapi sering menjadi persoalan kita, di mana kita sering mengalami apa yang dikatakan hubungan retak. Komunikasi tidak baik dengan saudara-saudara. Hacit rohata magopu ate-ateta maniak pakilalan alani hatani halahan mana ngalialet tahiani mana ngakahang kita pei maniak gabi tubuh ma hosom. Hacit ni rohai manang hita hea mabajut rohani halak. Ini resep pemulihan yang disampaikan oleh firman Tuhan luar biasa. Roma apostel Paulus siap penjara, pos roham Onesimus, hutad dado tuami si Filemoni, hubai pe surat, mulak maho, dungi dibai masuraton. Macai labok, luar biasa. Asal hujahon, songon namane te di lukubah, dang na cengeng ngau daw. Allah hubayak koni sude. Onesimus yang tidak ada artinya lagi. Statusnya dang beda sian setai bisian horbo. Nuaing roh apostel Paulus
tutu salilengon dang marguna ibana diho alain wae ngalani Kristus nunga marguna. Namanya disebut Onesimus, itu nama artinya gunawan. Dia sekarang sudah gunawan, sudah benar-benar merlapatan nguluna alani Kristus. Dia sudah berubah 180 derajat. Alani jakom maibana, terimalah dia sebagaimana engkau menerima aku. Paulus di sini seakan-akan bermohon, nak pedido ibana boy dunian bainoku pareta tu hola ho majalon ala marutang doho marutang jiwa Injil alai daong boy dunian senggot tersenggot tau topugu gue deh boy dunian doho nokku ainga matuau rikok di bana makobasiau di penjaraon alai daong usuru di bana mula tuho jakom maibana di bagasan holong namian dihoi di paingok maguarna Filemon, orang yang penuh kasih, unak kola kata guarmi patuduhom ma haholongi maibana jakom maibana dada songon hatoban, terimalah dia dengan status baru, bukan lagi sebagai budak belian tetapi sebagai saudara di dalam Yesus Kristus. Statusnya luar biasa karena Injil meningkatkan status kita. Jadi di dok Apostel Paulus dope diuduk naona layala turput tau nolak ni ayat 10 pitu do ayat 10 alu di dok disi au Paulus manuratoca dohot tangaku pabua au sigarari ayat 10 lalu alai molo tungadok salana molo manang adong utang nadiho tuau mai rajumi au pe manggarari ido nai do nak bodoh tataku pate karena dia pernah melarikan diri, dia pernah bawa hartanya au pe manggarari nina Apostel Paulus. Luar biasa. Saya tahu dari cerita dari naskah-naskah sejarah Filemon itu orang kaya yang sudah bertobat. Dia sangat hormat kepada Paulus. Karena buah penginjilan Paulus lah dia bertobat. Jadi Filemon itu adalah anak rohaninya Paulus. Onesimus yang dipenjara itu juga anak rohaninya Paulus. Sekarang kita bersaudara. Terimalah dia. Pemulihan terjadi. Bohama hitan waeng. Ingok juamang. Isima na sedang mabaju roham. Ingok maju inang. Adong go peju ni roham tu seseorang. Hola dibere kobo hina tornihara atong budi torne kujanggola de ini narupani adong gei asal huberengi naik kolesterolku dinna te behadongi on na semungkin beadong pemulihan na Tuhan pertemukan. Kenapa ini di Kolose dia lari ke Roma dan tertangkap lagi di sana di penjara di Roma, tetapi justru di Roma lahir sebuah peristiwa di mana statusnya berubah menjadi anak Tuhan. Dia bertemu dengan Rasul Paulus dan bertobat. Sekarang kembali pemulihan. Atik BH tuang gim, tu hula-hulam, tu ibotom, tu edam, tu parumaimu, tu simatuam, dang boy mardomu. Sotuk sangami top mataniari, somobur rimasmu, betah. Sungguh alangkah baik, alangkah indah bila sesama saudara hidup bersama. Saya mersisir buluku mulai di dehon bukede nomor 122 ida hina dengan nia kanasarohai. Dunia ya opat di parbaga debata aha di parbaga pasu-pasu nagodang tuise
tu namar saroha sutuk somar saroha hita ditongani keluarga, ditongani punguan-punguan marga, anggo di huriaon sutung adong nian molo adong napiltik biasa doi bakko di hauna jonok do masyososan aleunang bejupa be percuma do punguat tai apakah dia kor ina kor ester kor on bolo adonggo masih gesekan masih tihan masih pahatahatan masih paruaruan dang merlapatani songoni dohok kor ama yakid doau iko boy denggan songon nama rale-ale di bagasan Kristus apakah kor ama huria kor paradeso molo adong peakan asalpu dang disibe hitat tading mai alaniaha alani Kristus anggodang kanker doi di rohamu dang dihalomohon tuhatai parbola-bolaton tading mai beta masih hehean di bagasan holong. Amin. Mauliate ma Tuhan di paingoto hami di minggu sadarion asa mangulu hami di bagasan holong na masih haholongan songon parhaha maranggion ni halak Kristen na tutu ajari pargugui hami Tuhan unang holan di hata alai tarida pambahenan nami na masih haholongan asa margogo hami mabolokon nasa hosom elate aldoho lana kana asing naso hinalomohon ni roham asa jupa parsauran naulina denggan mangulu di bagasa dame hami ditongani bagas nami ditongani kapungua-pungua marga ditongani huriam nang ditongani bangsoon unang adong siak kami pe nama si paroaroan holam mamereng na hurang dengga di dongan ajari hami asa marsiadu siadu patupan nauli na denggan nang ditongani huriam mauliate maale Tuhan hutangi ako kami nang akayanakon nami say parbisuhi na di parsikolan akana naeng mangalului karejo dohot na naeng testing mangalului karejo lumobi di partikian nuaeng adong akayanakon nami nanaing parsidoho tu aparatur sipil negara urupi parbisuhi Tuhan saya si roham asa tungboy lulus akayanakon nami tahu pasangapoko gabi pasu-pasu di hami akaruas ni huriam na di bagasa parsahiton say lehon hahipaso nali Tuhan na di bagasan arsak secara khusus keluarga ni amang berumah horbo borusinaga di namarujung ngolu simatua doli nasida amang el simangusong Tuhan saya puli sude keluarga nati ninggal honi amang simangucong lehon apul-apul munasumurungi asiroham nang diakan nama balu pe say lehon apul-apulmu pargugui toktong ali Tuhan jalo oloy mapangiduan nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Oh
tapasaha mapeleata tu harajaun ni debata martang yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo hararoan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohon na saulibasa na mauliutus. Upasahatami masian nani lehom mitu hami pelean nami tuho. Saya jalo megabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasia kami peleanon. Patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu say saut malomo ni roham di Banua tungaon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sedarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim. Kami atas nama Sudep Parhalado ni Huriata rap dohot tim musik, tim multimedia dohot sudia karena terlibat di ibadah sadarion sian Huriata HKBP Harapan Jaya madok tuhita saluhut na ruas ni Huria dohot katamue na tongon beribadah dohot na beribadah di bagas nabe marhite live streaming marhiteon hupasahat tami. Selamat hari Minggu Tuhan Yesus mamasu-masu. Salam Horas.